far na? Ijele. I think I dey find your boy since. Where you dey na? He no come today na, I send am message. He no dey around. Anything? He dey owe me. He say after market, make I come collect my money. I be say you go come tomorrow because as you see say he no dey like this. Eh? No worry na, tomorrow. Ijele. Shoe na, shoe, shoe. Shoe? You see this Lexus, see the number there, Lexus 300. E just arrived from China. Na my own. Oh, you don buy car? Yes na. You no dey see am, very sharp. Oh, congrats na. See, Ijele, hurry, where you dey go? Come now. You see, eh? See, I no understand. See, today dey very stressful for me. I understand. I no dey get myself. I wan go arrange my fish and my palm wine for tomorrow. I just want make we be friends. Eh? Make we be friends. Na wetin I dey find be that na. We be enemy before. I no understand where this one dey come from. You no go understand because see, if we be friends, you see that front seat, you go dey sit down there, me I dey the driver's side. Everywhere go dey good na. Eh? And my bicycle dey very okay for me. Hey, relax. I no get problem. I no get this kind time. Ijele, come now. Na me dey talk. See, you see all this big size like this, I go package am well for you like this. See all this place like this. Ah, you touch my nyash? You just touch me. You dey craze? If you try this again, eh? This one na small. I go beat you, beat you up. Dey craze. Ijele no send person, chai. As she dey, she like am. You no go. She be hustler. You know where you are? This is Nollywood Pictures TV.